Jadi gabe ma jala horas. Parjolo jo hami, parjolo jo hami, amang raja ni dongan sahuta. Di hita, pomparan ni ompunta Toga Pakpahan. Asa sada tahinta, sada rohanta. Dos ma rohanta, boha di hamu suhut nami. Dos ma rohanta. Dos ma rohanta. Damang ma mangkatahon. Songon i ma nang di boru nami. Mauliate ma di hamu boru nami. Jadi on pe di hita na mardongan sahuta. Tapahohom, jala hamu pe angka na di luar, pahohom hamu. On pe di hamu suhut nami. Pasahat ma tu hamu asa hamu ma na mamulai, mulai bagian on. Sama-sama. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna, tarlumobi di hasuhuton. I on, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Jadi songon nidok ni natuatua, bagot na marhalto ma inna tubu di robean. Horas hami na manganhon nangkiningan parjubukan i. Tu gandana ma hamu na mangalehon. Di apala di tingki on, joujoumuna tu hami dongan sahuta. Jala dia do laklakna, dia do unokna, jala tangkas ma hamu marboaboa tu hami dongan sahuta, boti ma didok do tinodo di hami. Gabe ma jala horas di hamu raja ni dongan sahuta nami. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di denggan basana asi ni rohana di hita, marhahipason hita amang raja ni dongan sahuta. Nunga hundul hita di amak tiar, sai tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita on saluhutna. Di bagasta na marampang na marjual on, di gonggong nasa pangisina on. Tutu raja ni dongan sahuta, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Parjolo ma mamauliatehon hami di siala haroromu dohot di haradeon ni rohamu, gokhon dohot joujou nami tu bagas na marampang na marjual on. Tung songon i pe angka pelayanan nami maradophon hamu raja ni dongan sahuta nami. Sipanganon na so sadia i raja ni dongan sahuta, dipasupasu Tuhanta ma i. Sipamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Asa sititi ma siompana, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na boi hupatupa hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jadi amang raja ni dongan sahuta, di na marpanise nangkin raja i, dia do sialana di gokhon dohot joujou nami. Sigabegabe sihorashoras do raja ni dongan sahuta. Mauliate, sigabe sihorashoras do di joujoumuna tu hami dongan sahuta. Jadi tangkas ma hamu amang di hamu hasuhuton, dapot na di bagasan tingki on tu hami dongan sahuta, asa boi hami ditorei hami dongan sahuta. Boti ma sidok do di hami. Gabe ma jala horas di hamu raja ni dongan sahuta nami. Di na marpanangkasi raja ni dongan sahuta nami, tangkas di panggabean parhorasan i. Tangkas ma hami antong marboaboa raja ni dongan sahuta. Hombar tu gokhon dohot joujou ni bona suhut nami tu hita saluhutna. Na martonggo raja ma hita di partingkian on, raja ni dongan sahuta. Na marsiala ma i ala adong ulaon paradaton, ulaon las ni roha na naeng patupaonta tu ari na naeng ro. Molo asi roha ni Tuhan, molo dipatulus Tuhanta, ndang sadia leleng nai be patupaonta ma ulaon i raja ni dongan sahuta. Hata ni natuatua na mandok, pinallit landorung parbotabotana. Sisada ulaon do na mardongan sahuta, tung pe asingasing margana. Alani i raja ni dongan sahuta, di partingkian na uli on, dison ma hami paboahon tu raja i, huhut pasahathon ulaon i tu raja i. Ia anak nami sian tonga ni bagas on, nunga marsihaholongan dohot boru ni raja i, Raja Sianturi. Jala nunga rap hita raja ni dongan sahuta, i ma mangudurhon tu di na martumpol tu bagas joro ni Tuhanta i. Jala nunga rap hita manungkun utang tu bagas ni raja i di Sidikalang. Hombar tusi udutanta ma ulaon i raja ni dongan sahuta, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon di anakkonta i, dohot na manggarar na gok hita tu Raja Sianturi. Alani i ma raja nami, di partingkian on mangido paniroion panuturion hami tu raja i, asa anggiat tulus jala denggan ulaon i mardalan hombar tu adat na pinungka ni ompunta Sidondo di tubu. Tarsongon i ma raja nami, tangkasna. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton keluarga besar Pakpahan. Di na pabotohon hami tu hami dongan sahuta, di apala di ulaonta di bagasan tingki on, na martonggo raja do di apala di tingki on di na parsaut ni angka ianakhonta. Di tanggal piga do ulaon i, las marboaboa ma hamu di bona ni hasuhuton tu hami dongan sahuta. Antar songon i ma sian hami molo pangalupion on, ba na boi ma hami sian dongan sahuta, sidok boti hami, hami dongan sahuta, boti ma. Gabe ma jala horas raja ni dongan sahuta. Nunga satolop be hita raja ni dongan sahuta. Sangkap naeng mangulahon ulaon hami tu angka ari naeng ro. Nunga satolop hita laho rap mangulahon ulaon i ate amang. Gabe ma jala horas amang raja ni dongan sahuta. Paboahon ma tangkas ni ulaon i raja ni dongan sahuta. Ia ulaon na naeng siulaonta raja ni dongan sahuta, i ma ulaon adat na gok, ulaon unjuk. Patupaonta ma i di ari Jumat, tanggal 24 November 2023, i ma di Wisma Bakti. Sebelum tu acara adat hita, parjolo ma manjalo pamasumasuon, i ma sian huria i, marhite naposo ni Tuhanta di gereja HKBP Likan. Alai andorang so borhat tu gareja, jolo patupaonta do di acara na marserakan di bagasta on raja ni dongan sahuta. Taringot angka parjambaran songon na somal do ulaonta. Songon dia ma na somal di luatta on, i do laho patupaonta di parjambaran. Sibuaton panjuhutna, i ma sian na marmiakmiak. Songon i ma raja ni dongan sahuta. Mauliate ma tutu di hamu hasuhuton keluarga Pakpahan. Di tanggal 24 ulaon i, molo sian hami STM siap ma hami mangaradini. Antar songon dia ma siurupan nami jala taringot di ulaon tanggal 24 sahat tu gedung, antar songon i ma amang. Jadi molo songon angka na naeng siurupan amang di ulaon i, na diboto hami godang do borumuna, kira-kira na dia ma? Gabe jala horas raja ni dongan sahuta. Sada anak sada boru do hita na mardongan sahuta, raja ni dongan sahuta. Na parjolo nangkiningan asa rap hita mangkalashon di acara pamasumasuon ni ianakhonta i. Rap ma hita mangudurhon tu bagas joro ni Tuhanta i. Songon i ma na andorang so borhat tu bagas joro, jolo marserapak hita sian tonga ni bagas on. Songon i ma jam 8, jam 8, molo jam 8 marserapak. Jam 10 di acara pamasumasuon. Songon i ma nang di acara adat, hamu do na mangaturhon di angka pahompu dohot di na mansagi sipanganon, dohot di hamu hami raja ni dongan sahuta. Baru di na mangulaphon ulaon i, mangulaphon ulaon, hamu do raja ni dongan sahuta. Ala hita do ulaon amang. Torop ni undanganta 800. Torop kotak do sude 800. Alai nasional 200. 200 ma adat Batak. Manang makanan khas Batak ni. Batak ma 600. 600. Nah, jadi hira songon i ma pangurupion na hupangido hami raja ni dongan sahuta. Jadi songon on ma amang raja ni dongan sahuta, molo dos rohanta. Jadi boi dua ma ina, dua ma ama. Molo on taringot nasi kotak. Baru boi dua ma ama, taringot boras. Asa so dor semulana, edo. Ia na marserapan annon, sian hami dongan sahuta rade ma hami si. Na paduahon annon, na paduahon. Ia na mameriksa parjambaron di Wisma. Rade ma hami dongan sahuta ma hami si. Di na masuk annon tamunta, molo di gedong, hami sian dongan sahuta bersedia ma hami na laho mangkolai parhundulon. Parhundulon di angka tondokta. Nah, sada nai muse. Nah, boha do molo nasi kotak on? Masuk Raja Wali langsung? Masuk ma amang, unang aha. Repot ya. Masuk di lewat lama. Rade ma hami dongan sahuta laho mangulahon i. Laho mangurupi hamu borumuna. Songon i ma. Jadi di na manjalo boras, molo porlu do sian hami dongan sahuta, rade ma hami disi. Asa hupasahat tugas nami annon. Rade ma na manjalo boras. Jadi na patupahon, na manyiaphon angka demban. Molo songon borumuna, rade do dongan sahuta. Deba siap ma hami, Amang. Siap. Deba do bolas, hami ma siap. Jadi, Donina pe. Donina. Donina. Rade do dongan sahuta laho mangurupi. Sude ulaonmuna on, ulaon ni dongan sahuta. Na rade do hami laho mangulahon i. Rade do hami laho mangurupi hamuna. Laho na mambahen boras pe tu motor annon. Boi do hami dongan sahuta. Molo so adong borumuna. Jadi na songon i ma di hamu na suhut on. Aha pe na taula, rade ma hami dongan sahuta. Mauliate. Mauliate ma, Amang. Ba, songon na singkop be panuturan ni raja ni dongan sahuta. Sian hita nama, atik boha adong dope na hurang. Molo sian dongan sahuta nangkining nunga rade nasida, sude angka na tapangido gogo dohot pingkiran sian nasida nunga rade sude raja ni dongan sahuta. Jadi mauliate ma. Nunga dapot be jawabanna sude, nga sadolok be hita, nga tarida be ison na sisada ulaon hita. Hasuhuton, anggiat ma dipasupasu Tuhanta ulaon on. Mardalan dohot denggan, gabe mangkorhon las ni roha di hita, gabe mambahen sangap ma digorga ni Tuhanta. Jadi i nama hurasa, holan masalah teknisna ma ate. Masalah teknis pelaksanaanna holan i nama. Anggo haradeon i nunga be. Jadi, habis ini saya mangurupi ima nasi kotak. Bagi nasi kotak. Alana ndang pola boru ni hasuhutonta on. Gotong do di dongan sahuta. Nga boi ra lima halak tusi ate. Kurang dope lima halak tusi annon. Nga boi ra. Pandongani hamu tu hasuhuton. Nah, lima halak. Lima halak annon. Lima halak ma tusi annon. Daftar boru Sijabat, boru Silaen. Hah? Hita STM, asa rap marhaporluan hita. Alana on ulaonta do on. Molo ulaon ni hasuhuton ulaonta do on. Molo maila hasuhuton, hita do na maila disi. Jadi asa tahaporluan i ate. Nah, songon i ma ulala pembagian tugas di hita. Oke, pinasahat ma tu sada. Asa pangkotoba hata na denggan. Mauliate ma di batasan obat atau pengmatoban kita saat ini perhatian. Kasihkapta nang parumah tangga ni anakhonta dipasupasu Tuhanta. Songon hata ni natuatua na mandokkon, tubu inna tandiang di dolok nang batu-batu. Sai anggiat ma dioloi Tuhanta tangiangta, anggiat anakta i gabe anak na tarpasupasu. Emma tutu. Ima sian hami dongan sahuta. Apa hamu na denggan, songon i ma sian hami dongan sahuta. Mauliate ma. Ba, bicara horas di hamu raja ni dongan sahuta. Dos ma rohanta, boha di hamu boru nami. Sada pangampuon ma hita. Jadi gabe ma jala horas. Parjolo sahali hami sian hasuhuton mardongan paham. Dohot boru nami mandok mauliate godang tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Di haroromu dohot di haradeon ni rohamuna. Tung tangkas do dipatuduhon hamu na sisada ulaon hita, ulaonta di ari Jumat on. Tangkas do dituturi hamu, jala dipatuduhon hamu do haradeon ni rohamuna, mangulahon ulaon i. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta hita saluhutna, sehat-sehat ma hita, ganjang ma umurta saluhutna amang, raja ni dongan sahuta. Asa boi ulaonta ulaon i dohot denggan. Tung songon i pe angka pelayanan nami maradophon hamu raja ni dongan sahuta nami. Sipanganon na so sadia i raja ni dongan sahuta, dipasupasu Tuhanta ma i. Sai pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Asa sititi ma siompana, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na boi hupatupa hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Di angka hata pasupasu, hata panuturion naung pinasahatmu amang raja ni dongan sahuta, huampu hami ma i hot martonga ni jabu. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, naung 17 ma jumadi 18. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu naung pinasahatmuna. Huampu hami ma hot martonga ni jabu. Asa turtu ma inna anduhur, tiotio ma inna lote. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu, paniraion naung pinasahatmu. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Sahat-sahat ni solu, tinogu tu bontean. Sahat ma hita leleng mangolu. Nunga tangkas be tatuturi di angka ulaonta na naeng siulaonta. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Sahat ma tu hamu. On pe di hamu inang parhalado ni senta. Di pahuma di balaga tamiang.